Amen. Jutak ijo kwōj pād ie ilo arro wōnṃaanḷọk wōt im jino service in adeañ ilo jibboñōn rainin. Im inaaj wōnṃaanḷọk wōt im ijo kwōj pād ie, leḷọk būruōṃ ñan Anij. Irooj, koṃṃool kōn juon iien eṃṃan Anij ilo am pojak in itok in nōbar im kabuñ ñan eok ilo raelepen rainin. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk, kōm kōṇaan kile eok ilo jibboñōn in rainin. Lewōj utiej im aiboojoj, Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool kōn iien in eṃṃan ilo am ajeltok im itok kōn būruon kwōle, būruon empty. Pojak bwe kwō pojak in teiñ kōm ilo raelepen rainin. Kōmij lewōj service in bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj eṃṃakūt jān lik ñan ṃaan, eṃṃakūt jān bōro ñan bōro, kōpeḷḷọk būruōm ilo jibboñōn in rainin. Kōṃṃan bwe men otemjej ren ankilaaṃ ilo raelepen rainin. Ña ij lewōj service in bwe kwōnaaj eṃṃakūt ibwiljin kajjojo armej rein aṃ, Irooj Jisōs. Ña ij lewōj music, worship team ilo aer lead kōm ilo nōbar im kabuñ. Kwōnaaj itok im lotok kōm ilo jibboñōn in rainin. Lewōj service in bar juon alen, lewōj armej ro rej itok wōt, rein rej pād ijin ilo am itok in wūjtak etaṃ. Irooj Jisōs, ilo raelepen rainin kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Koṃṃool. Bar juon alen lewōj iien in bwe en juon iien eo enaaj bwiin mālu iṃaan mejaṃ ilo am itok in kōpooj būruōm naan eo aṃ ilo am naaj roñjake. Enaaj kōṃṃan jānij ilo mour an kajjojo. Ña ij lewōj service in ilo raelepen rainin bar juon alen ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen and amen. Amen. Hey, nōbar ijo kwōj pād ie. Kabbokbok peiṃ. Kōpeḷ mejān būruō. Kōpeḷ mejān būruō, Irooj. Kōpeḷ mejān būruō. Ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo eok. Kōpeḷ mejān būruō, Irooj. Kōpeḷ mejān būruō. Ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo eok. Bar juon alen, kōpeḷ mejān būruō. Kōpeḷ mejān būruō, Irooj. Kōpeḷ mejān būruō. eō. Jetōb Kwōjarjar, kwe Jetōb in kakkoṇkoṇ. Make men ko aḷap rej jiṃṃaad eō. Ear jibwitōk ñan Jetōb in kōmmeḷeḷe eō. O, ear jibwitōk ñan Jetōb kōmmeḷeḷe eō. Kōtwōn eō, kōtwōn rak ito eō. Jetōb Kwōjarjar, kwe Jetōb in kakkoṇkoṇ. Make men ko aḷap rej jiṃṃaad eō. O, ear jibwitōk ñan Jetōb kōmmeḷeḷe eō. O, ear jibwitōk ñan Jetōb kōmmeḷeḷe eō. O, ḷipija, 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 kōmmeḷeḷe eō. Ḷipija, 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 ra eo Jisōs. Ḷipija, ra eo Jisōs. Kōṃṃan eō. Bōk jet ṃōṃan eo im jabōkūt rōrā eo. Bōk jet ṃōṃan eo im jabōkūt rōrā eo. Epejā. O, epejā, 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 epejā. Epejā, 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 epejā ra. Epejā ra eo Jisōs kōṃṃan eō. Bōk jet ṃōṃan eo im jabōkūt rōrā eo. Bōk jet ṃōṃan eo im jabōkūt rōrā eo. Bōk jet, bōk jet, bōk jet. Kōtwōn eō, kōtwōn rak ito eō. Jetōb Kwōjarjar, kwe Jetōb in kakkoṇkoṇ. Make men ko aḷap rej jiṃṃaad eō. Ear jibwitōk ñan Jetōb in kōmmeḷeḷe eō. Ear jibwitōk ñan Jetōb in kōmmeḷeḷe eō. Bar juon, kōtwōn eō. Kōtwōn eō, kōtwōn rak ito eō. Jetōb Kwōjarjar, kwe Jetōb in kakkoṇkoṇ. Make men ko aḷap rej jiṃṃaad eō. Ear jibwitōk ñan Jetōb in kōmmeḷeḷe eō. O, ear jibwitōk ñan Jetōb in kōmmeḷeḷe eō. O, epejā, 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 epejā eō. Epejā, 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 epejā ra. Epejā ra eo Jisōs kōṃṃan eō. Bōk jet ṃōṃan eo im jabōkūt rōrā eo. Bōk jet ṃōṃan eo im jabōkūt rōrā eo. O, epejā, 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 epejā eō. Ṃool epejā, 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 epejā ra. O, epejā ra eo Jisōs kōṃṃan eō. Bōk jet ṃōṃan eo im jabōkūt rōrā eo. Bōk jet ṃōṃan eo im jabōkūt rōrā eo. Praise God ej nōbar e. Praise God ej wūjtak e. Praise God ej nōbar e, wūjtak e, kautiej an Irooj. Holy Jeova, kōṃṃan men in bwilōñ ḷọk ña. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotak, kotak etan ad Irooj. Inaaj al im nōbar Irooj. Inaaj al im nōbar etan. Ej tōllọk ṃōk ij aiboojoj im kajoor im nōbar. Al jibboñ, al kōn kalliburbum. Al kōn al kọrọkkuj. Al kōn al ewan Jetōb ilo būruōm. Bar juon ippān, inaaj al. Inaaj al im nōbar Irooj. Inaaj al im nōbar etan. Ej Praise God ij nōbar eok. Praise God ij wūjtak eok. Praise God ij nōbar eok, wūjtak eok, kautiej Irooj. Ṃool ij jerak, kōṃṃan men in bwilōñlōñ an. Kōj nōbar e, kōj wūjtak e, inaaj al im kotak, kotak etan ad. Everybody praise God. Praise God ij nōbar e. Praise God ij wūjtak e. Praise God ij nōbar e, wūjtak e, kautiej Irooj. Ṃool ij jerak, im ej kōṃṃan men in bwilōñlōñ an. Naaj nōbar e, naaj wūjtak e, naaj al im kotak, kotak etan ad. Hallelujah. Jesus. Jen meḷọkḷọk aolepen otemjej. Leḷọk būruōm ñan e. Aolepen aṃ. A Irooj ña e. Ña e Irooj. Ṃōj ṇo iṃaan mejaṃ. Ij bukwelōlō, ij lo aō kajook. Ṃōj. O, ilo būruō ij kūr ñan eok. Kūr ilo būruōm. Ij aikuj eok Irooj. Kwōn pād ilo aō aṃ. Kobrak kōm kōn aō kajoor, jokwe ilo kōm. Aet, jokwe ilo būruōm. Karuwainene Jetōb. Kōmij pād ilo aō aṃ. Kobrak kōm kōn aō kajoor, jokwe ilo kōm. Aet, kōṃṃan wōt jokwe ilo būruōm. Karuwainene Jetōb. Kōmij pād ilo aō aṃ. Kobrak kōm kōn aō kajoor, jokwe ilo kōm. Bar juon ippān doon. O karuwainene Jetōb. Kōmij pād ilo aō aṃ. Kobrak kōm kōn aō kajoor, jokwe ilo kōm. Eṃṃan ijin karuwainene. O karuwainene Jetōb. Kōmij pād ilo aō aṃ. Kobrak kōm kōn aō kajoor, jokwe ilo kōm. Come on, juon jenlōñ ñan ṃaan, karuwainene Jetōb Kwōjarjar. Karuwainene Jetōb. Kōmij pād ilo aō aṃ. Kobrak kōm kōn kajoor, jokwe ilo kōm. Karuwainene, karuwainene Jetōb. Come on, ippān doon jenlōñ ñan ṃaan, ippān doon. Ilo aō aṃ. Kobrak kōm kōn kajoor, jokwe ilo kōm. O karuwainene Jetōb. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie im kwaḷọk aṃ kile ilo jibboñōn in. Hallelujah. Anemkwōj ilo am itok ñan ṃaan mejān. Jisōs, koṃṃool. Jokwe ilo kōm. Karuwainene, karuwainene Jetōb. Kōmij pād ilo aō aṃ. Kobrak kōm kōn kajoor. I exalt thee. Oh, I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. Come on, jenlōñ ñan ṃaan. Ij tōpḷatak eok. O Irooj, eṃṃaan im kōrā ippān doon, ij tōpḷatak eok. Ij tōpḷatak eok. Eñin unin am pād ijin bwe kōmin kautiej eok Irooj. Kōmin nōbar eok. Kwōj letok ñan kōm peran ilo am itok im nōbar Kiiñ. Kwōj letok ñan kōm anemkwōj ilo am itok im nōbar eok Jisōs. O, koṃṃool. Kobrak lowaan in kōn nōbar. Hallelujah. Tak eok. O Irooj. Bar juon ippān doon, ij tōpḷatak eok. Koṃṃool Jisōs. Nōbar etaṃ Irooj. Tōpḷatak eok. O Irooj. Ippān doon, kōnke Irooj, kōnke kwōj pād. Tata. Jān Anij otemjej. Bar juon ippān doon. Kōnke Irooj kwōj pād. Tata. Anij otemjej. Ij tōpḷatak eok. Jesus. O Irooj. Nōbar etaṃ Jisōs. You are Alpha and Omega. We worship you. You are worthy to be praised. You are Alpha and Jisōs, koṃṃool. Amen. Ij kautiej eok Irooj, ej tōllọk im bōk nōbar. Ijaje ewōr jet ear kobatok ilo raelepen rainin. Bōlen elōñ rej pād lowaan ṃwiin kōn elōñ nañinmej ko ilo ānbwin. Im kwōj aikuj kemour an Anij. Ñe kwe in, ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jisōs ej pojak in kemour eok. Ak elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij kaki. Ak kwōj aikuj jar. Kwōj pād ilo online, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im kalikkar ñan Jisōs ke kwōj aikuji ilo jibboñōn in. Ñe kwe in, come on, wōnṃaantak, kwō pād lowaan ṃwiin. Rikaki im kōrā in rikaki rej pojak bwe ren jar ippaṃ. O Jisōs, koṃṃool. Kwe Anij. Wōnṃaantak, wōnṃaantak. Jab kōjenolọk iien in. Irooj ej pojak in kemour eok. Irooj ej pojak in kōrọọl eok. Jisōs, koṃṃool. Aṃ naan bwe Irooj, bwe Anij. Bōktok kemour ioon rein rej nañinmej ilo raelepen rainin. Ña ij jar kōn complete healing bwe en itok ioon kajjojo rein. Kwōj lo būruon armej rein, kwōj lo. Kōmij kūr ñan eok Jisōs bwe kwōn bōktok kemour. Bōktok kemour, bōktok kemour. Bōktok kemour ioon kajjojo rein rej nañinmej. Ña ij lewōj aolep rein rej tune in bwe Irooj kwōn bōktok kemour. Aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin, ña ij jar bwe Jisōs kōn ri pitpit ko 39, kwōj bōktok ājmour. Ukkūt waṃ bwe kōmin mour ilo jibboñōn in ak raelepen rainin. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Ilo etan Jisōs. Kōmij aikuj eok, kōmij aikuj kemour eo aṃ. Kemour aolep rein rej nañinmej. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. You are my God. Yes, you are the healer. You said your word. Heal my disease. You are the Lord. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj en jar kōn doon. Amen. Ewōr jete ej tōmak Anij kōn men in aikuj eo an? Ij ba ewōr jete ej tōmak Anij kōn aikuj eo an? Hallelujah. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, ta kwōj kōṇaan jar kake. Im kōjwōj naaj rally ippān doon im jar. Eñin wāween an eklejia in jar. Ej jar kwaḷap. Amen. Ejjab kōnke Anij ejjab roñ. Ak ej kwaḷọk jekjekin aolep ro rej jar im ñūr ñan Irooj. Amen. Kwō pojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Ña ikōṇaan bwe kwōn kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ña ij jar bwe Irooj kwōn bōktok kemour ioon rein rej aikuj kemour. Aolep rein rej aikuj, kwōn kake ñan er Irooj Jisōs. O, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Aolep rein rej tune in Irooj Jisōs. Kwōj lo būrueir, kwōj lo aikuj, kwōj lo kōṇaan, kwōj lo kōttōpar. Im jibboñōn in rainin kōmij kūr ñan Anij eo am emour. Anij eo ej kwaḷọk ilo naan ko aṃ bwe kwōmaroñ likūt kōm bwe kōmin make iaam. Jibboñōn in rainin kōmij koba ippān doon. Kōmij koba ippān doon āinwōt juon eklejia im jar kōn aolep ban im ṃōjṇọ. O Jisōs, kwōj lo e, kwōj lo aikuj, kwōj lo kōṇaan. Im kōmij kūr ñan eok, im kōmij kajjitōk Irooj Jisōs bwe kwōn kake im kōṃṃan bwe en bwe Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Ewōr jete ri-anemkwōj ilowaan ṃwiin? Ewōr jete ekōṇaan bwe en anemkwōj? Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Etal jān jea eo kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan rein raar kobatok ilo raelepen rainin. Praise God. Hallelujah. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Praise the Lord. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij en ba amen. Well, jej itok bwe jen karuwainene aolep ro raar kobatok ilo raelepen rainin. Eḷap ad ṃōṇōṇō bwe jemaroñ in pād ilo juon Sunday eo eṃṃan. Ijeḷā wiik eo kiiō ear juon wiik eo elukkuun poub ñan aolep ṃaṃa im baba ro me ajri ro nejier raar kadiwōjḷọk. Amen. Im ijeḷā aolep raar poub, ak men eo eṃṃan in, kōjwōj maroñ pād ijin bwe jen kwaḷọk ke Anij ej Anij eo eutiej bōtata. Amen. Kōṃṃan leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Kwōjeḷā men eo eṃṃan in ejjeḷọk ri mej ilowaan ṃwiin bwe jen kilen būroṃōj. Ak jej pād ilo juon jikin jar eo ewōr anemkwōj. Kwōn ba ñan armej ṇe iturūṃ, ewōr anemkwōj. Amen. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep ilo raelepen rainin. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon, lelōñḷọk peiṃ. Praise God. Ej kab kein kajuon. Ri Ṃajeḷ rej ba ṃaan jein, im ri pālle rej ba first time. Ak ej kab kein kajuon. Amen. Kwōj pād ilo online, likūt ilo text ṇe ilo screen ṇe aṃ ba kwe in juon ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein. Ekwe, jouj maroñ ke karuwainene aolep ro raar kobatok ilo raelepen rainin, juon, ruo, jilu. Jet raṇe raar jab ṃōñā in jibboñ. Jouj jen laṃōj kōn juon ainikien karuwainene. Juon, ruo, jilu. Amen. Ña ij kalimjek an parent ro im baaṃle ko laṃōj inne. Wa, ṃaatōn jidik ejjeḷọk ainikier. En kar āindein lowaan jikin jar in. Jouj jej lukkuun laṃōjṃōj. Ebajeet kōnke ewōr juon jikin anemkwōj. Amen. Im eḷap ad ṃōṇōṇō. Ikōṇaan bōk iien in im karuwainene aolep family. Koṃṃool kōn aṃ kobatok ilo etan rikaki rein reḷḷap, jined im jemed. Global Pastor, Dr. James Marocco, Pastor Colleen, kobatok rūkaki rein jined im jemed. Eḷap ad jeraaṃṃan ilo jibboñōn in bwe pastor eo jined ej pād ippād. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok im kile Pastor Bete Imakita. Amen. Emaroñ in pād ippād ilo jibboñōn in rainin im ej juon men in utiej bwe emaroñ in pād ippād. Ikōṇaan kile aolep rūtto rein rej pād ippād. Praise God. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep senior. Amen. Praise God. Im jekōṇaan barāinwōt kile brother in im sister in jān Maui. Praise God. Ijaje raar bōlen itok ñan kadiwōjḷọk, jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok im kile erro āinwōt jet ro rej bar jar ippād ilo ṃōn jar eo ad ilo Maui. Amen. Ekwe, jouj jenaaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo ej jake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step table ijeṇ lik ak visit waj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen. Ekwe, iọkwe aolep. Iọkwe aolep. Ekwe, ebajjeet. Elukkuun raelep ñan ad mejki. Ak jenaaj itok ñan bok in Ecclesiastes. 11 jebta im 6 eoon. Jej itok ñan ad kallib. Ekkatine. Amen. Im aolep jeḷā ta unin ad ekkatine. Jej katōk juon ine eo me jejjab loe, a jej tōmak kake. Jej kalbwini bwe jen maroñ in jeraaṃṃan ilo jabdewōt wāween, ejjab ilo jeraaṃṃan wōt, ak ilo an armej itok ñan lọmọọr, ilo ad maroñ in own eṃ, im barāinwōt kōḷḷāiki bill kein ad. Im ej ba, ilo 6 ej ba, kwōn kallib ine ilo jibboñ im barāinwōt ilo jota. Kōnke kwōjjab jeḷā tōreet eo eṃṃan iaer. Emaroñ aolepeer, ak ilo ṃool kwōjjab jeḷā. Amen. Kōjro ej aikuj in kallib, bōlen kōjro maroñ, ñe kwōnaaj juon eo me ri kallib, elōñ iien kōjro ej kallib ke ikar pād ilo aelōñ in Epoon, ij juon ledik jidikdik, im kōmij kallib ineen bañke. Im kōmij kallib, im aolep iien kōmij ilọk im utdikdiki. Im aolep raan kōmij ilọk im lale bañke, nejin wōn bañke eo enaaj ṃōkaj an joḷ im eddek. Eṃōj ñe eddek, ejoḷ bañke eo nejiṃ im waḷọk mejān, kwōlukkuun ṃōṇōṇō. Amen. Ñe ejjab, ekwe kwōlukkuun būroṃōj. Im kwōj lo an ewanlōñḷọk im eṃṃanḷọk an eddek bwe ej kab ḷapḷọk aṃ etal im utdikdiki. Im ilo iien eo me ej eddek bañke eo im ererak im ettōr ilo ijo me kwaar kaddeke ie im booḷ bañke rej eddek ie, ak ut eo ej waḷọk, kōmwōj ej ilọk im lukwōje mejān ut eo im lale bañke ta eo me enaaj mour. Im ñe emej bank eo nejūṃ kwōbūroṃōj. Ak ñe eddek kiiō kwōlukkuun ṃōṇōṇō bwe kwōjeḷā ke kwōnaaj ṃōñā bwijin bank e jān juon wōt bank e kwaar katōke. Amen. Ekwe eñin, kwōmaroñ juon wōt iien. Ak kōn ro nukū me kwōjjab kar tōmak ke ren kar itok ñan lọmọọr, rej itok ñan lọmọọr. Ear lukkuun pen būrueir, ak kōnke ejjab kōjro eo kōjro ej kaddeke. Amen. Kōjro ej itok wōt im katōke, im wūtdikdiki, im Anij eo elukkuun wōr tokjān, eo ej kaddeke. Amen. Im ilo rainin kōjro naaj bōktok juon ine. Kwōjeḷā ine eo me kwaar kōpooje ilo būruōṃ. Me koṃiro ñe kwōj couple, koṃiro ear kōrā eo ak ḷeo pepe kake. Ej juon ine eo kwōmaroñ bōktok juon jāān im ba, ede in ña ij tōmak kake bwe jān juon jāān in enaaj kōṃṃan bwe en multiply. Ekwe kotak peiṃ ijo kwōj pād ie im ajri rein renaaj lewōj juon aṃ envelope. Jar kōn ine eo kwōj katōke rainin. Kōṃṃan bwe en juon ine eo enaaj wāmourur im en eddek kōn 30, 60 im 100. Jetōb ippān kōrā in, Minister Tata bwe en itok im jar kōn ine kein me jej kōpooje ilo rainin. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn ta in kōm pojak in kōṃṃane Anij ilo am itok in ekkat ine ilo raelepen rainin. Ña ij jar kōn ta kein kōmij tōmak kaki Anij. Eḷaptata ine in kōmij katōke ilo rainin, ilo am tōmak kōn ro nukum, ro ṃōttam Anij im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Anij, kwōnaaj jino aṃ kōnono ibūrueer ijoko rej pād ie, bwe Anij juon iien juon raan ilo am katōk ine in kwōnaaj bōktok armej rein ilo am katōk ine in ilo raelepen rainin. Koṃṃool kōn būruon rein rej kōṇaan ekkat ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan, kōjeraaṃṃan ta kein kōmij kōṃṃani ilo etan Jisōs. Amen. Eḷap aṃ tōsek ko Irooj. Usuṃaik ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap Irooj. Jeḷak men ej kōjepel eō jān kwe. Eḷap aṃ tōsek ko Irooj. Usuṃaik ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap Irooj. Jeḷak men ej kōjepel eō jān kwe. Aṃ jeḷā im ḷap. Aṃ jeḷā im ḷap. Aṃ jeḷā im ḷap, O Irooj. Aṃ jeḷā im ḷap. Ibọkbọk kōm bōktok eok. Aṃ jeḷā im ḷap, O Irooj. Irooj keememej. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Irooj keememej. Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. Aṃ jeḷā im ḷap. Aṃ jeḷā im ḷap. Aṃ jeḷā im ḷap, O Irooj. Aṃ jeḷā im ḷap. Ibọkbọk kōm bōktok eok. Aṃ jeḷā im ḷap, O Irooj. Ekwe jenaaj itok ñan ad leḷọk juon ṃōttan 10. Ej kab ṃōj ad leḷọk men in leḷọk ko jet, āinwōt an ba ilo Malakai, bwe jen jab kọọte Anij ilo ad kalikjab juon ṃōttan 10 im men in leḷọk ko jet. Ak kiiō jenaaj itok ñan juon ṃōttan 10 ej kien eo me kōjro ban itōn Ak kōṃṃan bwe en dik jān joñan eo Anij eṃōj an kōjeraaṃṃan kōjrokake. Ilo bok in 1 Timote 6 jebta, 17 ñan 19. Ej ba, kwōn jiroñ ro reṃweiie ilo men ko an mour in bwe ren jab utiej būrueir kaki. Im jab likūt aer kōjatdikdik ioon men ko remaroñ ṃōkaj aer jako. Āinwōt ṃweiuk in laḷ in, ak ren likūt aer kōjatdikdik ioon Anij, eo ilo an jouj ej letok men otemjej bwe jen ṃōṇōṇō kaki. Kwōn jiroñ er bwe ren kōṃṃan eṃṃan. Joḷọk bōd. Kwōn jiroñ er bwe ren kōṃṃan eṃṃan im ṃweiie kōn jerbal ko reṃṃan. Ren eṃṃool im jeḷā ajej ñan ro jet. 19 ej ba, ilo wāween in, renaaj kōpooj ñan er juon men in aorōk eo enaaj juon foundation epen ñan raan ko rej itok. Im renaaj maroñ bōk mour eo ej lukkuun mour eo eṃool. Amen. 17 in ej bar riiti, ej ba, kwōn jiroñ ro reṃweiie ilo men ko an mour in bwe ren jab utiej būrueir kaki. Im jab likūt aer kōjatdikdik ioon men ko remaroñ ṃōkaj aer jako, āinwōt ṃweiuk in laḷ in, ak ren likūt aer kōjatdikdik ioon Anij, eo ilo an jouj ej letok men otemjej bwe jen ṃōṇōṇō kaki. Inaaj kāālōt ñan 19 ej ba, ilo wāween in, renaaj kōpooj ñan er juon men in aorōk eo enaaj juon foundation epen ñan raan ko rej itok. Im renaaj maroñ bōk mour eo ej lukkuun mour eo eṃool. Amen. Ñe jenaaj pokake Anij ilo an ba ilo naan ko an make, bwe jen pokake, im ñe jenaaj pokake innām jenaaj jeraaṃṃan. Im ej bar ba ilo bok in Malakai bwe jen jab kọọtte. Ebajjeet ñe jenaaj kọọtte im enaaj kōṃṃan bwe jen lia. Ejjab kōṇaan eo ad in. Ak elukkuun eṃṃan eoon in ilo 19 bwe ñe kwōnaaj pokake Anij, ej ba bwe enaaj kōṃṃan, enaaj juon foundation eo epen ñan raan ko rej itok. Kōṃṃan bwe kōjro en jab ḷōmṇak kōn jeraaṃṃan ko ñan kōjro wōt rainin. Ak kōjro en ḷōmṇak kaki ñan iien ko rej itok. Ñāāt eo enaaj itok, ej iien ko an ajri ro nejirro im jibwirro. Amen. Ñe kwōj kōṇaan bwe ajri ro ren jab mour āinwōt arro kar mour ṃokta, im lukkuun pen arro mour, ekwe kōṃṃane juon foundation eo epen. Ejjab ilo laḷ in. Ejjab ilo laḷ in. Kōṃṃane foundation eo me Anij ej make kōnono kake. Bwe kōjro en maroñ in kōṃṃan bwe ajri ro nejirro ren jeraaṃṃan. Amen. Jete raar lukkuun pen aer mour ilo iien ko me kōjro ej dik wōt. Ña in juon elukkuun ḷap an kar pen aō mour im ña iban ṃōḷọkḷọk joñan an kar pen aō mour. Im eñin ej unin aō kōṃṃan bwe ña in lukkuun kōṃṃan bwe foundation eo Anij ej letok en ñan ajri rein nejimro im jibwimro. Kōmro ar ba, kwōjeḷā kōjro ejjab kōṇaan bwe ajri rein ren bar āinwōt kōjro ilo arro kar pād im mour im kōṃakoko ñan landlord. Amen. Jete katten amro kar move jān eṃ ñan eṃ ñan eṃ ñan eṃ. Im kōmro ar ba, kōjro ejjab aikuj in kain kein bwe ta kein kōjro ej kōṃṃani, ajri rein nejirro im jibwirro renaaj bar follow iki. Eñin ej unin ear jab pidodo ñan kōmro bwe kōmro en maroñ in own eṃ. Anij ear kōṃṃan. Ebajjeet, kōnke kōmro ar likūt amro kōjatdikdik ioon Anij, pokake im leḷọk aolepen juon ṃōttan joñoul eo amro āinwōt juon saving eo me ejjeḷọk juon men en itōn kọkkure. Ej ba kwōn likūt būruōṃ, ijo būruōṃ ej men ko ṃweiōṃ rej pād ie. Im kōmro ar kōṃṃane im tōmak Irooj bwe juon iien, juon raan meñe enaaj etto, ak kōmro naaj own. Im rainin kōmro ej own. Ebajjeet kōnke kōmro jab ḷōmṇak wōt kōn kōmro, ak kōmro ej ḷōmṇak kōn ajri rein nejimro ilo raan ko rej itok. Ekwe eñin, ñe kwōnaaj leḷọk im leḷọk finance eo aṃ, bwe Anij en pād ioḷapḷap in finance eo aṃ, enaaj letok ñan kōjro jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ñan arro maroñ in kōjparok ta kein me ej kōjeraaṃṃan kōjro ilo laḷ in. Ear jab kōjeraaṃṃan kōjro kōn ta ko rej pād ippārro bwe en utiej būruōrro. Āinwōt an ba ilo ijin, bwe ro me rej jeraaṃṃan kōn men ko an laḷ in en jab utiej būrueir. Ak kōṃṃan bwe ren kile Anij im kalōk juon aer foundation ippān Anij kōn men ko me raorōk im men ko ṃweier. Ekwe, ñe kwaar jerbal, im kwōj aikuj in kōṃṃane ijo an Anij, ejjeḷọk arro excuse. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ñe kwōj itok jān bar juon eklejia, ekwe kōṃṃane ñan local church eo aṃ ijo kwōj itok jāne. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj lewōj juon aṃ envelope. Ilo aṃ kōpooje wōt men in leḷọk eo aṃ, ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar im kōjeraaṃṃan men in leḷọk ko arro. Irooj Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj letok ñan kōm armej. Kwōj ba bwe kwōban likūt kōm ata jemjem. Kwaar loe jān ettoḷọk. Kwaar loe aikuj ko an būruōm. Im kwaar kōjeraaṃṃan kōm kōn aikuj ko am. Im ilo rainin kōm ri jeraaṃṃan. Im kōmij kaṃṃoolol eok bwe kwaar kōjeraaṃṃan kōm ilo wiik in. Im men eo kwaar kōjeraaṃṃan kōm kake kōmij jab meḷọkḷọk eok. Bwe kwe eo kwaar letok men kein kar baj am wōt. Ak kōmij lewōj ijo kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe kōmin lewōj ijo aṃ. Kōjeraaṃṃan būruon rein rej lewōj ilo rainin im rej pokake eok. Kōṃṃan bwe favor eo aṃ en pād ioer. Kōṃṃan bwe ren ḷapḷọk wōṇāer ilo jikin jerbal ko aer. Favor eo aṃ bwe en bōk jikin ijoko otemjej rej ilọk ieḷọk. Ij jar bar juon alen kōn ro me būrueir ej kōṇaan ak rej jab maroñ ilo rainin, kwōn bar kōjeraaṃṃan er ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Bar juon ippān doon, aet inaaj. Aet inaaj. Kraist enaaj nōbar eok. Nōbar eok. Aolep kōrā ippān doon, aet inaaj al. Come on. Kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Jesus, koṃṃool. Aet juon al. Nōbar e. Aiboojoj ñan kwe Jisōs. Jen nōbar e. Hallelujah. Ippān doon, aet inaaj al. Aet inaaj al. Ñan kwe. Juon al eo eṃṃan. Nōbar e kōn Shall the love of Lord be. Nōbar eok. Come on, joḷọk jidik iien im kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. O, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar. Koṃṃool. Koṃṃool kōn iien in. Koṃṃool. Come on, aolep ri Kristian ro lowaan ṃwiin, ro eṃōj aer obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Come on, kōnono ñan Jisōs. Etele ramantolo ro bebe. Yala rama. Oh. Shatala mamotole rombe. Kabwe eo aō Irooj. Ij kotak ñan eok. Aō ejmero itok im kobrak eok. O ṃae iien ij obrak im jepḷọk. Kabwe eo aō ej obrak kōn Jetōb eo aō. Ṃae iien, ṃae iien ij obrak im jepḷọk. Tōñ kab kein aṃ Jisōs. Jetōb Kwōjarjar itok im tōñ kōm ilo rainin. Kōn Jetōb eo aō. Bar juon ippān doon, ṃae iien. Come on, kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Kotak peiṃ im kile ilo jibboñōn in. O, kabwe eo aō. O, Jisōs, koṃṃool. Ṃae iien. Ṃae iien Jisōs. Kōm naaj obrak im jepḷaak kake. O koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Kwōj pād ijin bwe kwōn uñūr kōm. Kwōj pād ijin bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij aikuj eok. Kōmij invite eok. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. O koṃṃool. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ ilo ad jutak im continue jutak wōt ijo kwōj pād ie. Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Jemes 1 jebta. Jenaaj riiti 19 eoon leḷọk wōj ñan 27 ilo raelepen rainin. Jemes 1 jebta, 19 ñan 27. Ñe eṃōj aṃ lo, kwōn ba eṃōj aō loe. Jouj maroñ ke kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Keememej men in, ro jatū jitōnbōro, en ṃōkaj ami roñjake, ak en ruṃwij ami kōnono, im en ruṃwij ami illu. Bwe illu an armej eban kōtōprak kōṇaan ko rekwōjarjar an Anij. Koṃwin lale koṃ make jān ṃanit ko rettoon im ṃwil ko renana otemjej. Kōttāik koṃ ñan Anij im bōk wōt naan eo ear kalbwin ilo būruōmi, eo emaroñ in lọmọọren koṃ. Koṃwin jab ṃōṇe koṃ make ilo ami roñjake wōt naan eo, ak koṃwin jab kōṃṃane āinwōt an ba. Bwe eo ej roñjake wōt naan eo im jab jerbale ej āinwōt armej eo ej lo mejān ilo kilaaj. Ṃōjin an lale ej ilọk im eṃōkaj an meḷọkḷọk wāween. Ak armej eo ej kanooj kalimjeke kien eo eweeppān, eo ej kaanemkwōj armej, im ej ḷōmṇak kake iien otemjej, im ej jab roñjake wōt innām meḷọkḷọke, ak ej jerbale, armej in Anij enaaj kōjeraaṃṃane ilo jabdewōt men ej kōṃṃane. Ewōr ke ej ḷōmṇak bwe e ri tōmak, eḷaññe ej jab kōjparok loon, ejjeḷọk tokjān tōmak eo an, im ej make ṃoṇe. Eñin men eo Anij ej watōke, tōmak eṃool im weeppān. Lale ro ratajinemjen kab kōrā ro emej pāleer ilo aer eñtaan im kōjparok kōj make, bwe laḷ in en jab kọkkure kōj. Jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn naan in aṃ ilo raelepen rainin. Ṃokta jān am roñjake naan in, ña ij jar bwe Irooj Jisōs, Jetōb Kwōjarjar, itok im kōnono ñan kōm im katakin kōm. Kapit karijeraṃ, kapit armej rein aṃ. Kōpeḷḷọk būruōm ñan receive, lọjilñim ñan roñ ta eo kōm pojak in roñjake ilo rainin. Ña ij jar bwe eḷaññe ewōr men ko tepil ej itok bwe en kọkkure jikin naan eo aṃ, ña ij jar bwe kwōn cancel e ilo etan Jisōs. Kōṃṃan bwe en clear ilo am roñ naan eo im kōmin receive ta eo kwōj pojak in kōnono ñan kōm ilo raelepen rainin. Kapit eō im kapit armej rein, rein rej tune in barāinwōt. Aolep sound renaaj diwōjḷọk clear. Kōnke naan eo aṃ Anij e clear. Naan eo ekajoor. Ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Ej bukwe im wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Ilo etan Jisōs ña ij jar koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Hallelujah. Amen. Aolep ro me rej serve kōn an clear ilo iien in. Hallelujah. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo raelepen rainin jān naan kein an Anij ej ba roñjake im kōṃṃane. Reiwōj ñan armej ṇe ituruṃ im ba ñan e, roñjake im kōṃṃane. Amen. Ña ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn men in bwe kōjwōj jej pād ilowaan ṃwiin. Jej kōṃṃane ta eo jej kōṃṃane, bōtaab Jejjab roñjake. Amen. Epidodo aṃ riiti Baibōḷ im kajjioñ meḷeḷe kake, ak meḷeḷe eo aṃ eban dāpij eok jān ta eo Baibōḷ ej ba ñan eok. Amen. Ak meḷeḷe eo aṃ eban dāpij eok jān ta eo Baibōḷ ej ba. Kalimjek eoon kein reṃwilaḷ. Kwōmaroñ in juon ri Kristian ak kōṃṃan ko aṃ rettoon. Kwōmaroñ in juon ri Kristian ak kōnono ko aṃ rewaan. Kwōmaroñ in juon ri Kristian ak kōḷmānḷọkjeṇ ko aṃ rettoḷọk. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij im rej jiroñ kōj ilo rainin. 1 Jon, 1 jebta, 1 kab 2 eoon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, ej ba naan eo ear pād jān jinoin kōṃanṃan. Laḷ, e ear pād ippān Anij, im e kab Anij rej juon wōt. Naan eo ear pād wōt ippān Anij jān jinoin. Ak ikōṇaan bwe kōjro en lale naan in kōn e. Anij ear kōṃanṃan men otemjej. Kōn e kōjro ej lo jeraaṃṃan. Kōn e kōjro ej lo ājmour. Kōn e kōjro ej lo men in kabwilōñlōñ ioon men in kabwilōñlōñ ioon men in kabwilōñlōñ. Kōn wōn? Kōn Anij. Kajjitōk eo in. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane ilo e? Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Ak ikōṇaan bwe kōjro en kalimjek naan in kōn e. Anij ear kōṃanṃan men otemjej. Im ejjeḷọk juon men im ej pād im Anij ear jab kōṃṃane. Aolep men ko kōjro ej lo im jeraaṃṃan kaki kōn e. Aolep men ko kōjro ej lo rainin kōn e. Aolep men ko kōjro ej jeraaṃṃan kaki kōn e. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Naan eo ear pād jān jinoin. E kab Anij rej juon wōt. Kōjro en bar rọọl kiiō ñan bar bok in Jemes im lale ta in ej ba ijin. Lale naan ṇe, roñjake im kōṃṃane. Ruo naan ko ikōṇaan bwe kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ kaki. Juon, roñjake. Ruo, kōṃṃane. Ta eo kwōj roñ? Ña ij roñjake naan in an Doctor James Marocco. Ej ba ta eo kwōj ba, ta eo kwōj roñ. Amen. Ewōr ke juon news eo eṃṃan kwōj roñ rainin kōn Jisōs? Kwōj jab roñ rumors, kwōj jab roñ men ko me rekauwōtata, ak kwōj roñ naan in Anij rainin. Ebajeet, ta eo kwōj roñ, kwōj kōṃṃane. Im ña ij tōmak ejjab jide bwe kwe im ña kōjro en roñjake naan in. Bwe kōjro en roñ im kōṃṃane. Kōjro en roñ im kōṃṃane. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, roñjake im kōṃṃane. Hallelujah. En ṃōkaj aṃ roñ im en ruṃwij aṃ kōnono. Iar kōnono kake ilo wiik eo ej mootḷọk ilo Ecclesiastes 5 jebta im 2 eoon ej ba ijin, koṃwin ḷōmṇak ṃokta jān aṃ kōnono. Ebajeet, aolep naan ko rej diwōjḷọk ej count ippān Anij. Aolep naan ko kwōj ba, Anij ej roñ ta eo kwōj ba. Amen. Imaroñ ke roñ bwijin amen? Hallelujah. En ṃōkaj aṃ roñ im en ruṃwij aṃ kōnono. Naan in emaroñ in erom juon ṃanit. Ak ta in ej lukkuun ba ijin, ej kōnono kōn naan ko an Anij. Ta eo kōjro ej aikuji rainin? Ta eo kwe im ña kōjro ej aikuji? Aet, kōjro ej lo men ko reṃṃan, ak eḷapḷọk jej aikuji naan eo an Anij. Ej ba naan eo im Anij rej juon wōt. Kōn e kōjro ej lo jeraaṃṃan. Kōn e jej lo men ko reṃṃan rainin. Naan in emaroñ in erom juon ṃanit ñan kōjro. Ak ta in ej lukkuun ba ijin, ej kōnono kōn naan kein an Anij. Jej jab kōnono kōn naan in wōt, ak jej kōṃṃane ta eo jej kōnono kake. Wow. Jej roñjake ta eo jej roñ im kōṃṃane ta eo jej roñjake. Ñan waanjoñak, elōñ iien rej invite eok. Kwōj roñ aer kūr ñan eok im ba kwōn kobatok. Ta kwōj kōṃṃane? Kwōj kobaḷọk. Kōnke kwōj roñ im kōṃṃane ta eo kwōj roñ. Ak ej itok ñan side eo an Anij. Kwōj roñ naan eo eṃṃan im jab roñjake wōt, ak kwōn receive naan eo eṃṃan. Ebajjeet? Kōnke ej ba ilo 1 Jon 1 kab 2 eoon, e kab Anij rej juon wōt. Rej ita? Rej juon wōt. Hallelujah. Jej jab kōnono kōn roñjake wōt, ak jej kōṃṃane. Waanjoñak, eṃōj an ṃanit itok im koba ippān naan ko an Anij im koba ṃwil ko ad im ewaḷọk juon lifestyle eo jej imminene kake. Ñe enaaj itok ñan kingdom eo an Anij, juon wōt. Ej juon wōt. Anij ekōṇaan bwe jen uniform. Anij ekōṇaan bwe jen juon wōt. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, Anij ekōṇaan bwe kōjro en juon wōt. Rainin jej jino ad juṃae doon kōn etan eklejia ñan eklejia. Ak lale ṃōk ta in ej ba ijin, jej juon wōt. Ilo raan in ekajet eo eban kōjenolọk King's Chapel jān eklejia ko jet. Ak enaaj ba aolep ro raar kate er renaaj jutak iṃaan mejān im ekajet kōn kōṃṃan ko aer. Meḷeḷein aolep ippān doon juon wōt. Amen. Eñin unin an rikaki rein jined im jemed kokobaik kōjwōj ilo raan in Bōḷaide bwe jen kobaḷọk ippān doon bwe jen juon wōt im jar kōn jukjuk in pād eo ad. Kwōj ke lo ta kein rej bōk jikier ilo jukjuk in pād in? Kwōj ke lo ta kein rej bōk jikier ilo kapijuknen ko ad? Wōn enaaj eṃṃakūt ñe eban kwe im rikaki ro jet, ritōl ro jet? Jej juon wōt. Amen. Anij ekōṇaan bwe jen juon wōt. Meḷeḷein, ñe kwōban kōṃṃane ta kein Anij ej ba, innām ejjab kōjro ri Kristian. Woo! Ta meḷeḷein, rikaki? Ñe kwōban kōṃṃane ta eo Baibōḷ ej ba bwe kwōn jab kōṃṃane, ak kwōj kōṃṃane, ejjeḷọk tokjān arro ṇa etan ro Christ-like. Ebajjeet? Kōjro ej lo ke ebōd, ak kōjro ej kōṃṃane. Kōjro ej lo ke ejjeḷọk arro insurance, ak kōjro ej ettōr. Kōjro ej lo ke ejjeḷọk arro license, ak kōjro ej ettōr. Ejjeḷọk ej ba amen kōnke kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Meḷeḷein, ñe kwōban kōṃṃane ta kein Anij ej ba, innām ejjab kōjro Christ-like. Eñin unin an Paul ba ijin, en jab jokod aṃ joḷọk aṃ bōd. Baibōḷ ej ba, etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon. Ej ba ta? Lọmọọr ej bōk jikin. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jab kilen mejki. Come on, shake yourself. Kōṃṃan bwe kwōn ruj im roñjake ta in Baibōḷ ej kōnono kake. Amen. Unin an Paul ba ijin, en jab jokod ad joḷọk ad bōd. Ṃōttan eo kein karuo, eo ej kōṃṃane ta ko naan ko an Anij ej ba, epidodo an jeraaṃṃan. Woo! Jaar roñjake aolep naan ko, jaar roñjake kōn leḷọk. Ebajjeet? Kōnke naan eo an Anij ej itok bwe en kōṃṃan oktak im kōṃṃan bwe jen jeraaṃṃan. Ña iar lukkuun aikuj elōñ iiō remootḷọk. Rainin ña ij kaṃṃoolol Anij bwe ej kōṃṃan oktak. Ebajjeet? Kōn naan eo, aolep ren ba naan eo. Eo ej kōṃṃane ta ko naan ko an Anij ej ba, epidodo an jeraaṃṃan. Kajjitōk eo in, kwōkōṇaan ke jeraaṃṃan? Kōjro kōṇaan ke jeraaṃṃan? Anij ekōṇaan bwe jen jeraaṃṃan. Anij ejjab kōṇaan bwe jen jerata. Juon naan elukkuun popular aolep iien jej roñjake. O, kōnke ña ij itok jān bok im ṇa. Eṃōj kwaar jab pād wōt ilo bok im ṇa. Amen. Jen jāniji lifestyle in. O, ña juon ri jeraaṃṃan kōnke ña ij pād ilo juon land of opportunity in jeraaṃṃan. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Epidodo an jeraaṃṃan bōk jikin. Im men eo jej aikuj in kōṃṃane, scan e kōj Etke jejjab lo jeraaṃṃan? Etke jejjab lo men in jeraaṃṃan kein? Bōlen elōñ men ko kwōj roñ ak kwōjjab kōṃṃane jān naan ko an Anij. Amen. Jej aikuj ro rej kōṃṃan ta eo ak ta ko naan ko an Anij ej ba. Anij ej ba kwōn peḷan eok ilo naan ko an. Aolep iien kwōj kōṃṃani ta ko kwōj kōṃṃani im kwōj lo bwe rebōd, innām kwōjjab peḷan ñan naan ko an Anij. Woo! Aolep iien kwōj lo men ko rebōd im kwōj kōṃṃani, kwōjjab peḷan ñan jeje ko rekwōjarjar. Ta meḷeḷein rūkaki? Kōnke kwōjeḷā nōṃba 1, ejjab jiṃwe. Ak kōjro ej kōṃṃane. Amen. Anij ej ba ijin, kwōn likūt eok im kōṃṃan bwe kwōn peḷan ilo naan ko an. Aolep iien kwōj kōṃṃani ta ko kwōj kōṃṃani im kwōj lo ke rebōd, kwōnaaj kajiṃweiki, ebajeet? Kōnke kwōn peḷan ilo naan ko an Anij. Ṃōttan eo kein kajilu, naan kein an Anij rej enlightenment ñan kōj. Waan joñak kōn naan in enlightenment. Enlightenment kōn juon wa. Juon wa eo ejjab eṃṃan enlightenment eo an, ele an ettōr, ebbukbuk an ettōr, ejikjek an ettōr. Aolep mechanic ro rejeḷā ta eo ij kōnono kake. Amen. Naan kein an Anij rej enlightenment ñan mour eo aṃ ilo jetōb im ilo kanniōk. Jab imminene in itok ñan church, ak ilo jetōb kwōjjab enlighten ippān Jetōb Kwōjarjar. Amen. Men eo kein kajilu, ruṃwij aṃ illu. Jemes ear jab kwaḷọk wōt jerọwiwi ko jet. Jemes ear jab kwaḷọk wōt jerọwiwi ko jet. Ak ear kwaḷọk juon jerọwiwi eo emaroñ rupe laḷ in. Ewi? Ej illu. Amen. Lale ṃōk jerbal ko an illu. Ilo iien eo kwōjjab alliance ippān Anij, ej iien eo kwōj illu. Jemes ej ba men in, men eo jinoin tata kwōn jab kōṃṃane ej illu. Ebajeet? Kōnke illu ej kōṃṃan bwe kōjro en kọkkure kōṇaan ko an Anij. Amen. Ewōr jete ej errā in ba amen? Kōṃṃan bwe illu en jab lifestyle ñan eok. Kōṃṃan bwe illu en jab juon men eo kwōj imminene kake. Ña iar kwaḷọk ilo wiik ko remootḷọk kōn ad imminene kōn illu, kōn ad imminene kōn naan ko ad. Eñin ej erom lifestyle ñan mour ko ad. Juon wōt men jidikdik ak jellu. Ekwe lale ṃōk ta in Jemes ej ba ijin. Kōṃṃan bwe illu en jab aṃ lifestyle. Ewōr ke ri-lulu ilowaan ṃwiin? Ña lukkuun kar ḷap aō problem ilo area in. Juon eo me lukkuun kar ḷap an illulu. Ak kaṃṃoolol Anij bwe Anij ej kōṃṃan oktak ilo mour. Amen. Hallelujah. 20 eoon ej ba ijin, bwe illu an armej eban kōtōprak kōṇaan ko rekwōjarjar an Anij. Lale ṃōk ñe kwōnaaj illu. Ña iar kōnono ippān ri-tōl rein kiiō jibboñ. Epen aṃ itok im obrak ñe kwōnaaj illu. Itok jān jaid eo bwe eḷap an kakabuñbuñ. Epen aṃ illu ñe kwōnaaj, epen aṃ obrak kōn Jetōb Kwōjarjar ñe kwōnaaj illu. Amen. Im ta eo jej aikuj in kōṃṃane, kōṃṃan bwe jen jab ḷoor lifestyle in mour ko ad, im kōṃṃan bwe jen luuji opportunity eo Anij ej letok ñan kōj. Amen. Eṃōṇōṇō eo ej roñ ta eo naan ko an Anij ej ba. Exodus 20:1 kab 2 eoon ej ba ijin, im Anij ear kōnono naan kein im ba, Ña Irooj aṃ Anij, eo ear āñintok eok jān ānen Ijipt, ijo kwaar ak koṃ ar ri-kōṃakoko ie. Amen. Anij ej ba kwōn jab Ak kōnke kwō poub kōn ta ko kwōkōṇaan kōṃṃani, kwōj jab aikuj in kar kōṃṃani, kwōj kōṃṃani. Roñ meḷeḷe. Amen. Roñ meḷeḷein riiti naan ko an Anij. Kōṃṃane action ak kwaḷọk ṃool. Anij ear letok aolepen kien kein ñan bōbrae kōj. Ṃōttan eo kein kaḷalem. Lale ilo 21 eoon. Lale ṃōk, lale ṃōk, lale koṃ make jān ṃanit ko rettoon. 21 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin. Ej ba koṃwin lale koṃ make jān ṃanit ko rettoon im ṃwil ko renana otemjej. Kōttāik koṃ ñan Anij im bōk wōt naan eo ear kalbwin, ear ta? Ear kalbwin ilo būruōmi. Amen. Ear kalbwin ilo būruōmi. Elōñ men ko kwōj kōṃṃani im kwōj jab aikuj in kar kōṃṃani. Baibōḷ ej kwaḷọk bwe ewōr ruo iaḷ. Jab imminene kōn ta ko kwōj imminene kaki. Jab kōṃṃan bwe en erom lifestyle ñan eok. Ñe naan ko an Anij enaaj pād ippaṃ, renaaj dāpij eok jān jerọwiwi. Amen. Ñe naan ko an Anij renaaj mour ilo mour ko ad, renaaj dāpij kōjro jān arro kōṃṃani men ko Anij ejjab kōṇaan bwe jen kōṃṃani. Ak kōṇaan bwe jen lale eoon in ej ba ijin, koṃwin lale koṃ make jān ṃanit ko rettoon im ṃwil ko renana otemjej. Kōttāik koṃ ñan Anij im bōk wōt naan eo ear kalbwin ilo būruōmi. Amen. Ewi wāween aṃ ba, kobrak, kobrak būruōṃ kōn naan ko an Anij? Ej riiti naan ko an Anij. Ewi wāween bwe in obrak kōn naan ko an Anij? Ij aikuj in juon eṃṃaan im juon kōrā in riiti naan ko an Anij. Ṃōttan eo kein kajiljino, bōktok kingdom ñan laḷ in eban itok ṃae iien armej renaaj bōktok kingdom. Amen. Kwōban ilọk ñan lañ ñe kwōban roñ naan eo eṃṃan, nuuj eo eṃṃan, nuuj eo kōn Jisōs. Roñjake im kōṃṃane. Ñan dāpij eok jān jerọwiwi ej naan kein an Anij. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Ej dāpij wōt naan ko an Anij. Amen. Ebajjeet kōjro en jab off jān ta eo Anij ej kalimjek kōjro āinwōt juon nejin eo ear kāālōte. 25 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba ak armej eo ej kanooj kalimjek kien eo eweeppān, eo ej kaanemkwōj armej im jab ḷōmṇak kake iien otemjej, im ejjab roñjake wōt innām meḷọkḷọke, ak ej jerbale, armej in Anij enaaj kōjeraaṃṃane. Enaaj ita? Eñin aorōk in receive naan eo. Amen. Elōñ iien jej roñjake wōt naan eo im jab kōṃṃane ta eo naan eo ej ba. Ewi wāween bwe jen kajoor? Riiti naan ko an Anij. Jab roñjake wōt ak riiti im kōṃṃane ta eo ej ba ijin. Kwōj aikuj in door eok ilo naan ko an Anij. Amen. Ededeḷọk ilo naan, jeṃḷọk in laḷ in epaak, innām jej aikuj kōpooj kōj. Kōjro ej itoitak iuṃwin kūtuon Anij. Amen. Jej pād rainin ak minit jān kiiō jemaroñ in jako. Im aorōk bwe jen kōpooj kōj. Eo ej riiti naan eo, enaaj anemkwōj. Aolep ren ba ippān doon, anemkwōj. 26 kab 27 eoon, ej ba ewōr ke enaaj ḷōmṇak bwe e ri tōmak, eḷaññe ejjab kōjparok loon, ejjeḷọk tokjān tōmak eo an. im ej make ṃōṇe. 27, eñin men eo Anij ej watōk tōmak eṃool im weeppān. Lale ro rata jinemjen kab kōrā ro im ej pāl er ilo aer eñtaan im kōj make bwe laḷ in en jab kọkkure kōj. Amen. Jilu men ko tepil ej itok bwe en kōṃṃani im kōṃṃan bwe kōjro en likjab jān kūr eo an Anij. Nōṃba 1, ej itok bwe en ṃōṇe, kọkkure, im kōjepepelḷọk. Jab ṃōṇe eok make. Amen. Kōjparok ta ko kwōj ba. Kōjparok būruōṃ. Kōjparok kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Kōjparok ta ko jej kōṃṃani. Jab deḷọñ ilo kapo. Jab kōtḷọk bwe kapo en bōk jikin. Ak riiti naan ko an Anij ej kii bwe kwōn peḷan ilo naan ko an Anij. Ej kii, aolep ren ba kii, ej kii bwe jen maroñ in peḷan ilo naan ko an Anij. Amen. Im men eo āliktata, jab meḷọkḷọk bwe kwe ilo Anij kwōn roñ ta eo kwōj roñ ak kwōj jab kōṃṃane. Amen. Kwōj roñ ta eo kwōj roñ ak kwōj jab kōṃṃane. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Roñjake im kōṃṃane. Ewōr jete ear roñjake naan eo? Hallelujah. Jemes ej ba, roñjake im kōṃṃane. Jutak ijo kwōj pād ie. Woo! Jaar roñjake juon message bwe eñin ej kii eo bwe jen peḷan ilo naan ko an Anij. Ewi? Ej riiti naan ko an Anij. Kii eo in ñan kōjro. Armej ro an Anij, kii eo in ñan kōjro. Ej kōṃbōj ñan kōjro. Ñe kwōnaaj jeḷā naan ko an Anij, innām kwōban po ilo ta ko tepil ej kajjioñ in kōṃṃani. Ña ij lo an elōñ ri Kristian pād ilo Facebook im kwaḷọk aer jeḷā jān doon. Ak eñin ej men eo enaaj dāpij eok bwe kwōn jeḷā ṃool eo ej naan ko an Anij. Amen. Hallelujah. Roñjake im kōṃṃane. Ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in, jen kautiej Anij. Ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in. Hallelujah. Jen kautiej e. O kabuñ im kautiej e ñan Jisōs, aiboojoj, kajoor nebar. Come on. O jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e. Jisōs armej jerkakpeje, Kiiñ ioon kiiñ raṇ, jelelōñḷọk, kotak ña ilōñ etan Jisōs. Jen tōpḷatak e. Kraist Jisōs ad Kiiñ. Jen kautiej e. Kabuñ im Jen lelōñḷọk. Etan Jisōs. Tōbōḷatak e. Jisōs ear kiiñ. O jen kautiej e. Kabuñ im kautiej e. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ña tōmak ejjab jide bwe jen roñjake ta eo jaar roñjake rainin. Roñjake im kōṃṃane. Kwaar kobatok ilo raelepen rainin im kwō jañin jeḷā Jisōs ilo būruōṃ. Ikōṇaan kwaḷọk kajjitōk in ñan jabdewōt. Eṃṃaan, kōrā, youth, young adult, ajri. Kwaar kobatok im roñjake naan in. Im Irooj ej lukkuun kōnono ilo būruōṃ. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo būruōṃ. Ak ejako Jisōs ilo mour eo aṃ. Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk ilo lọñiin im tōmak ilo būruon. Rainin lọmọọr ej bōk jikin. Ñe kwe in, kwaar itok im kwō jañin jeḷā Jisōs, ejako Jisōs ilo būruōṃ. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan. Kwōj roñ ta eo kwōj roñ im kōṃṃane ta eo kwaar roñjake. Eñin men eo Jemes ej ba. Roñ naan eo im kōṃṃane ta eo naan eo ej ba. Kwō jañin jeḷā Jisōs. Ejako Jisōs ilo būruōṃ. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Ilo ad joḷọk jidik iien. Jisōs koṃṃool. Ewōr ke juon, wōnṃaantak, bōk aṃ peran. Ij kalliṃur bwe inaaj tōl eok ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Hallelujah. Ewōr ke juon? Shabababa. Ewōr ke juon, ña ij kōttar eok, wōnṃaantak. Bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Jab kea kōn ta ko ipeḷaakiṃ. Rainin ej raan in lọmọọr, ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Jisōs koṃṃool. Lekel. Ewōr ke juon, ña ij kōttar eok. Wōnṃaantak, bōk aṃ peran. Jisōs ej lukkuun uñūr būruōṃ. Ñe kwe in, wōnṃaantak. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool. Ba, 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 ba. Hallelujah. Ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein, jen lōñ ñan ṃaan. Kotak ainikem ijo kwōj pād ie. Irooj Jisōs, ña ij juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd. Karreoik eō. Ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Jetōb Kwōjarjar, letok ñan eō anemkwōj in bwe in kajoor ñan dibuk men ko reppen. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jisōs, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. O, ña ij jar bwe kwōn jipañ kōm dibuk ta kein reppen im kōmij iooni. Ta ko tepil ej itok bwe en kọkkure plan eo aṃ. Ij jar bwe ñe ewōr juon ak ruo ear jar jar in, Irooj, pād ippān im jipañe jān kiiō ñan iien ko rej itok. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe aolep ren jijet ijo rej pād ie. Ñe kwaar jar jar in, ña ikōṇaan bwe kwōn kab bōjrak wōj ilo next step table im kalikkar im bwe kwaar jar jar in. Kwō juon ri Kristian. Eṃōj aṃ itok ñan Jisōs. Bōjrak wōj ilo next step table im kōm naaj jerbal ippaṃ ilo aolepen wiik kein ṃaanḷọk. Rainin jenaaj bōk juon offering. Āinwōt aō kar ba ilo wiik ko remootḷọk, Sunday eo ej mootḷọk, ej ruo katten ad eñin ej kōṃṃane. Ej victory offering. Im rainin jenaaj bar kōṃṃane. Ej Sunday eo āliktata. Jilu offering ko jej kōṃṃane ilo juon iiō. Im juon iaer eñin jej itōn kōṃṃane. Im ña ikōṇaan bwe jen alwōj im roñjake ta in rikaki in jemed ej kwaḷọk ilo video in. Jouj im lale video in. There are three festivals every year that a Jewish man was to go to Jerusalem to celebrate: Passover, Feast of Pentecost, and the Feast of Tabernacles. And one of the things that is mentioned about those three festivals is that God says, "Do not come before me empty-handed." Well, because of God's working in the New Testament, where Passover was the time when the Messiah died on a cross and rose from the dead, and Pentecost being the time when God poured out his Spirit. And of course, I believe the Feast of Tabernacles will be the time when Jesus will return and gather his people. But because of that, I believe the very thought of doing something special financially is something we should do. So, three times a year. We just had the resurrection offering a few weeks ago. 50 days after the Passover is Pentecost. And we're doing our victory offering on Pentecost Sunday. And then, of course, we'll do our vision offering later on in the year. But let me talk to you a little bit about this offering. Initially, that offering was a time where they were bringing in the barley harvest. So it's a harvest offering. You see, I believe when we give on that specific time, that God is going to allow us as a church to have a harvest, harvest of souls. But secondly, you realize something, that God poured out his Spirit on the day of Pentecost. And it's a special moment where we celebrate the working of the Holy Ghost in our lives, that the gifts of the Spirit can now operate through us. We can advance the kingdom of God, not on our own, but through the power of the Holy Ghost. That's something worth giving into, to see God's kingdom advance. God has raised up a generous people at King's, and that's you. And may I encourage you on this Pentecost Sunday, we'll celebrate it for two Sundays where we'll receive that special offering. Would you take a moment even now as you're watching this video and say, "Lord, what would you have me give?" My wife and I are going to give a very large gift. Every one of these special celebrations, my wife and I give very generously. And we do it in such a way where we write on our envelope what we're believing God for. And God has been so kind and gracious to me. He's answered my cry. He's answered my prayers. And I know He'll do the same for you. But would you take a step of faith? And let's give. Let this year be the greatest year of giving we've ever had at King's. We've been praying every day for 3.5 million a month to come in. That could happen, especially if all of us give at these three special times a year. And as we give our tithe and offering every Sunday, well, God bless you, as together we see God do a miracle through our finances. Hallelujah. Kwe kwōj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kajjitōk ippān ajri rein bwe ren jipañ eō letok letak. Ña ij encourage eok bwe kwōn leḷọk. Ilo allōñ ko remootḷọk jaar kōṃṃane resurrection offering. Im rainin ej Pentecost victory offering. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj pād ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online. Ej pād ilo screen ṇe aṃ. Hallelujah. Elōñ ke jelikjab jāne? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Lelōñḷọk peiṃ im kaalikkar ñan ajri rein. Oh, Jesus, koṃṃool. Irooj ej lewōj būruō. Irooj ej lewōj būruō. Aolepen aō kōṇaan mour ñan eok. Aolepen aō kajoor. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Irooj ej lewōj būruō. Aolepen aō kōṇaan mour ñan eok. Aolepen aō kajoor. Irooj ej lewōj būruō. Jesus, koṃṃool. Aolepen aō maroñ. Aolepen aō kajoor. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj jiroñ kōm. Kōmin roñjake im kōṃṃane ta eo kōmij roñjake.